D'Iddi hannert dem Duerftreff ass am Fong déi, dass mer geduecht hunn, mir probéiere mol den Duerfkär bëssen ze beliewen. Mir hunn eis eng Plaz gesicht, déi an eisem Duerfbuttek integréiert ass. Dat ass super flott. Mir bidden hei Kanneratelieren un, mir probéieren d'Leit zesummenzebréngen aus dem ganzen Duerf mat verschiddenen Aktivitéite wéi Heekelcoursen, Betonscoursen, Workshoppen, déi ee kann upaken, wou een einfach e bësse kann ofschalten, Leit kenneléieren, poteren. Ech hu Leit, déi uruffen, si sinn hei geplënnert a si brauchen e klenge Kontakt. Mëttwochs mëttes hunn ech hei e Liz Café, do begéine mer eis, mir iessen e Stéck Kuch, mir drénken e Kaffi. Et ass einfach am Fong eng Plaz, wou jiddweree ka kommen, wou jiddweree sech soll wuelfillen, vläicht eng Fro huet oder einfach net wëll alleng sinn, dee kënnt bei eis.